Гьуьрметлу районэгьлияр, чна нубатдин хуьруьн майишатдиз талукьарнавай передача тухузва Агъа СтӀалрин хуьруьн мулкунилай. Ина еке 20 гектардин майдандал емишрин багъ экӀя хьанва. Ина кӀугърияр, хутар авазва. Хутарин вахт алатна, абур маса гана, исятда алукьна кӀугърияр маса гуда, гьабур атӀуда. Чаз аквазвайвал, багъ цӀийи багъ я. И багъдин иеси я Сефикулиев Сеферали стха. И чинин къе, и рейдда чахъ галаз райондин управленидин, хуьруьн майишатдин управленидин пешекарар Гьамидин Абдулгъафаров ва Къазиагьмед Абумуслимовни атанва. Хуьруьн майишат гьалтзавай четинвилерикай ва адан дерди-балайрикай чна хабар кьазва и майишат идара ийизвай иесидивай, вичел гьалтзавай кӀвалахра четинвилерикай, проблемайрикай чна хабар кьазва адавай вичивай ва хуьруьн майишатдин управленидин пешекарривай. Сеферали стха, чаз аквазва куьне еке зегьмет чӀугунвайди, еке майдан куьне кардиз гъана, бегьердал гъанва, квез сагъвилер гуй и бегьерар ишлемишдай. Чаз куь майишатдикай, куь обществодикай ихтилат авун кӀанзава, гьикьван чилер ква, гьихьтин яр-емиш куьне цанватӀа. Чил заз 20 гектар ава. Ина чна персикар, ярухтар, десертный аромат, чӀулавхтар, кабардинкаяр, пӀинияр, и шейэр чуьхвена гьар сортарикай кутуна. Хутар 2 гектар, ну, гила гьабур вири лазим я лугьун туш, чидач, ну, 7 гектар пӀинияр ава, чӀулавхтар ава, ярухтар, персикар ирид сорт ава, и шейэр чуьхверарни какатна сортар ава. Куьне и багъ арадал гъана гьикьван вахт я? И участок къачуз 10 йис я. Ина икӀ вине багъ квайтир, ичин багъ. Гьам корчеватьна, плантаж къарагъарна, къелемар чна, чна сасилна, питомник авуна. Гила бадин вад-ругуд йис жезма. Куь харжияр арадал хквезвани, квез къазанжияр жезвани, хийир авани и чилел кӀвалахункай? Харжияр арадал хтун патахъай, ва им цӀийи са лагьай йис я, са пад урожай гана. Икьван гагьди только расходар тир авайди, урожайдал атанвай тушир. Даже зи са пай, даже чуьхверар, ишер, абур урожайдал атанвай туш. Абур вири басунал кутур туш, акатдайвал. Садра хутар, са йис хутар хьана, персикар хьана, ахпа ишер, чуьхверар кьилик кутуна, акатдайвал авурди. Харжияр гила башламиш, гила молодой багъ, гила арадал къвезвайди ма. Ина чаз аквазва, квез са пай, саки и участокдин язва и кӀугърияр, муькуь пайни язва хутар, яни гьар жуьре сортарин? Кьве сорт хутар ава, в основном 7 гектар пӀинияр ава. А, пӀиниярни ава квез? ПӀиниярни авайди. ЧӀехи пай пӀинияр я. Ахпа, ну, амма абур кар тӀимил-тӀимил ама. Абур маса гунин, гьасилунин месэла гьикӀ физва? Сад ава гьабур арадиз гъун, гьабур бегьердал атана кӀватӀна, ахпа гьабур базардиз акъудунни еке проблема я алай вахтунда. Гьа кӀвалахар. Гьам чӀехи проблема я. Сад лагьайди, вуна лагьайвал, арадал тун сад авайди я, арадал ташда маса гун. Вун базаррал физ акахьзавай туш, гуз акахьзавай туш, акахьзавайди я. Атай чкадал къвезва, перекупщикар къвезва чкадал. Гьабур тухуз гузва. Чкадал ужуз гузва, конечно, базарда са шумуд сеферда. Инсандал агакьдалди кьвед-пуд гъилера къимет дегиш жезва. Залай алатна. Куь заводар авач, хьанайтӀа хъсан тир, авахьайди, чӀур хьайиди, усал товар гудай чка авач, гьам барбатӀ жезва. Гьукуматдин патай куьмекар хьана, еке майданар арадал гъун? Субсидия. Субсидия гайиди я. Субсидия гайиди я. Мад уходдин пулар мад акунач. Гьукумат закондалди вад йисан къене уходдин пул гуз лугьузвайди. Гьелелиг гайи шей авач, гузвай шей авач. Ну, а суалдиз за чиз Гьамидин стхади жаваб гуда. Куь, за чиз, гзаф пай кӀвалахдин куь хизанрин зегьмет я, маса ксар куьне желб ийиз тушни? Акатда ахьтин сезон вахтара, особенно ихьтин сборка урожая хьайила, привлекаться. Хуьруьн жемятар. Хуьруьн гьинай атайди хьана. ЦӀийиз Куркентдай атана рабочияр, заз хуьряй хьана, Мегьарамдхуьруьн райондай даже гъайиди. Ина рабочияр жагъун тур, сезон вахтунда вирида кӀватӀзавай вахт тир, жагъизвачир. Гьинай жагъайди хьана гъайиди. Ну, в основном за Куркентдай атайди рабочияр. А техникадал гьикӀ таъмин куь? Техникадал, химикатралди? Гьабур жува жагъурзавайди я. Квез авани техника? Авайди. Техника вири авазва, необходимый шейэр авазва, авачир шейэр хьана кӀанда кваз чна привлекаться ийида. Ихьтин са месэла мад фикир желб ийидайди я, эхиримжи вахтара жуьреба-жуьре дарманар, ихьтин, абур хуьн патал, и набататар хуьн патал язва, гьар жуьре дарманар. Ну, агъуламишзава. Гьа и кӀвалахдиз куь, и кӀвалахрал машгъул кас яз гьикӀ килигзава, куьне и кӀвалах гьикӀ тешкилзава? Са лагьайди, чун агрономрихъ галаз отношение авайди я. Гьабуру хабар кьазва, сигнал хквезва, примерно, Шихмирзоев Рамазан, защита растений чӀехиди я, гьада са сигнал гуз, и вахтунда дарман яна кӀанзава лагьана. Гьа вахтунда виликамай дарманар къачузва, ядай вахтунда язавайди. Куьне Россельхозцентрдин сигналрал амал ийизва, тушни? Абуру сигнал гузва, сигнал гайивал, абур почти дуьз къвезва. А цин месэла гьикӀ я? Цин месэла, виридалай четин месэла цинди. Яд авай туш. Къубуяр ремонт ийиз лазим пуд-кьуд йис тир. Зун са йисуз чи администрация собрание хьайила, совещание хьанал рахайди, ихтилатзава цин патахъай. Ихтилатар яз амукьайди я. Гьеле дегишвилер са шейни хьанач. Гьа, пуд йисар къене гьа яваш-яваш ежевой ремонт ийиз хьана лап чӀуру чкаяр, яд авай туш. Лап четин вопрос цин патахъай. Яд ава, бес кьадар яд авач. Яд авай туш. ЦӀинин йисуз, особенно гатфариз, марфар живер кьун тавуна хъуьтуьниз килигда, яд вообще къубуяр кьуранвай тир. Авай тӀимил цин патахъай къал чуьруьк тир вирида. Гатфар сифте кьиле. Чи гьа майдиз гила марфар кьуна гьадакай поддержка хьана. Зун самый последний кас я береди. Зал къведалди абур вири арендаторар гзаф авайди я. Гьарда са тӀимил кьван хьайитӀани халкь кьуран, яд акъатзавай туш. За договорни кхьена этот водрайондихъ галаз, абур зун обеспечить лагьана, гьабуру хьайи туш. Ну, гьам еке проблема язва, са чин туш, амма санарани заз чиз адал машгъул язва лазим къуллугъар. И чаз аквазвайвал, и дере гзаф багъларалди безенмиш хьанва, гьанра вучар цана куь коллегайри? Шумягъар гзаф ава, хутар. Ну, в основном шумягъни хватӀ авайди. Амачиркай менфят къачузвач, ичералди хийир жезвач. Гелкъуьн гзаф я, къимет лап ужуз я, 15 манатдай абуру гуз тахьана амукьнавайди ичер. Ахпа гьа хутар гузва, гьа шумягъарди гелкъвез регьят шей я, гьабурни кутазва. Гила чаз аквазва, и кӀугърияр агакьна атӀудайвал я. Куьне мус атӀудайвал ихьтин гзаф къайдада атӀунар? Чна гила чӀехи пай атӀанвайди. Аламайди са поздний сортар я, гьабурни уже къе-пака башламишзавайди атӀуз. Квез хийирар хьуй, Аллагь рази хьуй, чан сагъ хьуй. Бегьерар артух хьуй, зегьмет, чӀугвазвай зегьмет арадал бегьер галайди, къазанж галай хьуй, стха. Сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй, Аллагь рази хьуй. Гьамидин стха, чаз аквазвайвал, и хъсан багъ арадиз атанва, ихьтин багълар районда эхиримжи вахтунда вири хуьрерин мулкарал гзаф хьанва. Кьилди къачуртӀа, и кӀугърияр, и хутар, жуьреба-жуьре сортар авазва, абур базардани хъсан кьабулзава, абуруз игьтияж ава халкьарихъ. Чаз куьне санлай къачурла, районда и багълар кутун гьикӀ физватӀа, и кӀугърийрин месэла, гьа и проблемаяр, инал чаз лагьайвал чи стхади хуьрел, чилел машгъул касди вичи месэлаяр, вичи вилик квай гьализ тежезвай месэлайрин са бязи суалар эцигна, гьабурузни чаз куьне жаваб гана кӀанзава. Действительно, куьне лагьайвал, чи район сельскохозяйственный район я, вучни основной приоритетный отрасль гьадан я багъманчивал. Багъманчивал чи районда, квез чизвайвал, и республикада ихьтин показательный хозяйствояр хьана арадал атанва ва хъсан йигиндиз развиватьни жезва. Санлай лагьана хьайитӀа, исятда интенсивный, суперинтенсивный багълар кутазва. Кутунва, почти 200 гектардилай виниз исятда суперинтенсивный багълар ава ичин. Ахпа и адан пӀинидин багълар ава. Амма маса ихьтин жуьредин багълар, традиционный багъларни кутазва, вири санлай къачурла исятда, сельхозназначение чилерал 2000-далай виниз гектарар ихьтин багълар арадал атана. Личный подсобный хозяйствояр гьана кутуна хьайитӀа, жезва 3450 гектардилай виниз. Лугьун герек я, основном личный подсобный хозяйствора авай багълар плодоношениедал алайди гзаф. А хозяйствони сельхозназначение чилерал алайбур, ихьтин арендаторри, хозяйствора кутунвайбур, более ихьтин абур, има тазаз кутунвай багълар я, цӀийи багълар я, гьабур гила плодоношениедал къвезвайди. Конкретно нигагьда и ам къачуна хьайитӀа, алучидин хтун багълар, ибур чаз ава, алучид багълар где-то 320 гектардилай агакьна. Гьабурукай хозяйствора авайди 50 гектар. 50 гектар я, и 120 гектар персикдин багълар ава. Гьабурукайни почти 11 гектар абур я, и хозяйствора авайбур. Ну, имеется в виду, инал отчёт атанвай, общество с ограниченной ответственностью садоводдилай ихьтин. Действительно, гьанрани ихьтин хъсан багълар арадал атанва. Гьа темпар мадни игитдизни физва, инал къенехъ лагьайвал, и багълар кьадар мадни артух жеда, вучиз лагьайтӀа, цӀи 440 гектардилай виниз багълар кутада лагьана планироватьнава зулухъай. ГьакӀ хьайила багъларин площадьар еке жезва, соответственно, урожайностьарни еке жезва. ГьакӀ хьайила чаз ихьтин республикада гьабуруз къалурдай ихьтин ам жезва. Чаз атана замминистр йикъара, Шарип Исмаилович атана, гьада лагьана, садоводствода передовой школа хьана кӀанда лагьана Сулейман-Стальский районда. Им сикӀе къимет гун я министерстводи, правительстводи, чи райондиз, чи руководстводиз райондин. Действительно, гьахьтин хъсан гьалар и багъманчивиле чаз ам хьана. Ну, лагьана хьайитӀа, и мад алчуд хьана чун хтанва исятда, 6643 тонн емишар къенин къалди кӀватӀнава. Гьабурукайни персикар 2500 тонндихъ агакьнава. Слива почти 3800 тонн и почти 300 тонндихъ агакьна и пӀиниярни. Персикар гьелени кӀватӀна хъийизма, урожайни ихьтин пис туш, где-то в пределах за 100 центнеров с гектара. Ну, в основном, за къенехъ лагьайвал, ибур гила цӀийиз урожайдал къвезвай багълар я, гьакӀ хьайила и урожайностьарни гьеле ихьтин лап екебур туш. Ну, туштӀани по республике къачурайди чи урожайность гьабурулай вине я. Ну, конкретно и участокар рахана хьайитӀа, и участок кутунвайди я вад-ругуд йисан вилик, иниз атанвайди республикадин РГВК-дани, гьабурни галаз, рагьметлу вуж тир ам? Исламудин. Исламудин стха атана, чна ина абур авурди я, передачаяр авурди я. Багъ, квез аквазвайвал, гелкъвенвай, ухоженный багъ я. Ну, цин проблема ина гьамишанда авайди я. Цин проблема гьамишанда авайди я, вучиз лагьайтӀа и участок вуч я, хвостовой часть Кировский каналдин. Кировский каналдин и кьил хьайила, атӀанлай обвал хьана, ядни къвен тийизваз, са жуьреда турбаяр туна, абур туна гъанвайди иниз яд. Яд гила заз и иесиди лагьайвал, вообще авач лугьун са кӀус кьван дуьз жезвач, вообще авач. Ну, бес кьадарни авач. Ну, куьн вири шагьидар я, исара гьа яд герекзавай вядеди, гьа яд вацӀарани жезвач. Дефицит жезва вацӀани. Гьа гьамани себеб хьайила, и хвостовой частни хьайи вядеди, и къвалара алайбурун ишлемишайла, и касдиз яд действительно тӀимил агакьзава. Ну, за куь исятда лугьун герек я, исятда проектно-сметная документация уже ийизва, Кировский канал полный ремонт ийида. Ну, будем надеяться, ам ремонт авурла и чкадизни инал агъуз мад уже багълар кутазвай абур авайди я, планар авайди я. Гьабуруни са квехъ ятӀани югъуна кутазвайди я, гьа Кировский канал ремонт ийида, гьана чаз яд жеда лагьайди, и ам ийизвайди. Бу гьадалайни гъейрини йикъара чна кхьенва письмо Министерство сельского хозяйствадиз, яд бесперебойно обеспечить авун патахъай и районда хотя бы са кьвед-пуд водохранилище эцигун патахъай. Гьа рагьбурагьрани чун авазва, администрация авазва, Нариман Шамсудинович вуч инициатор я гьа кӀвалахрин, гьакӀ авайди, и сельхозтоваропроизводителар на произволе судьбы гадарзавайди туш, гьабуру чи патай гьамишанди ихьтин куьмек жеда, гьуьрмет ийизвай. И касдини гьукуматдин патай субсидияр къачурди я своевременно. Ну, ина единственный авай вопрос ихьтин, са кӀус кьван четинвал хьана, гъавурда акьун тийидай ситуация. Ида са йисуз кутунач багъ. Багъ кутуна чередом. Ахпа са къелемар квез исятда аквазва, лап гъвечӀизва. Муькуьбур агакьна. Уходдиз и патаз гана, а патаз туна, вот гьахьтин непонятный ситуация хьана, вучиз ятӀани гьам амукьна гила. Завай гьам конкретно исятда икӀ я, тӀакӀ я, гьабурун причина лугьуз жедач, ну, чна гьам чир хъувуна, адахъ галаз меслят хъийида. Вуч жезватӀа, жедай вопрос вуч аватӀа, гьам хъийида. Багъларихъ гелкъвена лагьана, гьукуматдин патай къизилвилер авазва, я? Авазвайди, авазвайди. Плодоношениедал къведалди, емиш гъидалди, гьадаз уходный пулар гана кӀанзавайди я. Ну, еке суммаяр туштӀани, гьикӀ ятӀани са гъил кьадай пул гузвай. Так что ибуруз ихьтин абур авач, проблемаяр хьана кӀанзавай туш с реализацией. Чаз Махачкъалада министерстводи гана разнарядка хьтинди, чпиз гьина гьикьван урожай жедатӀа персикар, ахпа гьа персикрин амани чна и касдин общество с ограниченной ответственностью садоводдин тӀварни кхьена, где-то 100 тоннди гьабуру ана авайди я, нигагьда реализовать жедайди хьайитӀа и касдивай, гьабурухъ обращаться хьайитӀа жеда, вучиз лагьайтӀа гьадан тӀвар гьана къачудай кас ава лагьана, гьадан тӀвар гьаниз ганвай. И реализация вопросни, по идее, чи къуватар вуч ам ятӀа, ава, ийизва. Ну, единственный са вопрос гила, переработка этих скоропортящейся продукции, гьам чи районда квез чизвайди я, переработка ийидай я завод, я фабрика ихьтинди авач. Авач, но Белиждихъ галаз меслят хьана, йисара Белижди са жуьреда кьадай хьтин къиметдай падалица персикрин кьабулзавай тир. Амма абуру сдавать инсанар авазва, гьаниз, ну, ихьтин еке площадь авай хозяйство, ма гила са тар-вад тар авай касдивай жедач ма. ГьакӀ хьайила цӀини Белиждихъ галаз рахан хъувуна кӀанда, заводдихъ галаз, гьабуру кӀвалахдайвал хьана хьайитӀа, гьаниз сдаватьдай хьтин меслят авуртӀа жеда. Гьам хъувуна кӀанзава. А так, исятда авай багъманчияр, чеб грамота авай, уьмуьр акунвай, гелкъвез чизвай, чпи нигагьда кӀелни авачиз хьайитӀани, и агрономдиз кьван чирвилер авай инсанар. Гьа инал чаз чидай и Сефикулиевни гьабурукай сад я. Чаз гила аквазва, багъдиз своевременно дарман язавайди я, ядни гузвайди я, обрезкани ийизвайди я, вичин гъилералди ийизвай обрезка, вичин хизанди ийизвайди, в конце концов, в основном еке элкъвенар гьакӀ хьайила, амай чкаярни ихьтин еке площадар авач. Чна еке площадар авач, гъвечӀи-гъвечӀи площадар я, гьакӀ хьайила чпин хизан справляется с этим. Маса патай пул гузвайди единственный абуру гьа уборка ийидайла, в лучшем случае обрезка ийидайла. Амай кӀвалахар хизанри чпи ийизвайди я. Чухсагъул. Зазни гьабуруз агалкьунар хьана кӀанзава, зазни гьабуруз еке къазанжар атана кӀанзава. Гьабуруз хизан хвена, гьабуру чи рынокдиз чпин продукция акъудайла, чи яшайишвални, чи обеспечение хъсан жеда. ГьакӀ хьайила гьабур сагърай, чун гьабурун къуллугъда акъваз. Сагърай, куьнни, Гьамидин стха, чаз интервью гайи, ихьтин менфятлу, кьил-кьилел алай чаз, чун хабардар авуна, чаз чи арендаторриз, чи чилел кӀвалахзавай стхайризни еке агалкьунар хьана хъуй, гьабурун зегьмет гьаваяд эфирар хъуй, чпин зегьметдиз килигай къазанжиярни хьуй. Сагъ хьуй, куь чан сагърай, атана гьабур халкьариз, эхь, чи районда ихьтин багълар арадал къвезва, эхь, чи районда ихьтин зегьметчияр ава лагьана, гьабур халкьариз чирзава. Гьабуруз чна ваъ, гьа халкьарин чухсагъул лугьун. Гьелбет. Сагъ хьуй. Сагърай.